Make no mistake, on the 24th day of June 2023, vote, vote President Julius Maada Bio for second term in office. On the runoff. Yes, of course. Wɛl, listeners, tide na Frayde, di 16th day of December 2022. Wɛl, live from Berry Street off Circular Road, Freetown. Mi we de moderate di program, mi na Uncle Sankara. Of course, a gɛt production manager we go jɔs tɛl wi listeners dɛn adu, Abdul Hassan Faki, Chief Abdul Hassan Faki. People of Sierra Leone, una good afternoon, good morning, and good evening. Yɛs, ɛnisay yu de na di wɔl. Ɛn wi strategic manager, Mr. Mohammed Kamara. Di brɔda dɛn, wi de salute ɛn abroad. Ɛnisay wi de na di wɔl, yu no se we Uncle Sankara kam ɔn, a no se di English fɔ yɛri mi. Ɛn di personality wi gɛt tide, believe it or not, yu no se wi ɔl kip am. Yɛs, kip am, kip am, kip am. Ɛn wi resource person, Mr. Christian Lee, of course, Chief Abdul Hassan Faki se wi go tray mek yu chief. Bɔt no, na edman. No, na edman again. Na edman, yu chief. Yɛ, Mr. Christian Lee. Ɔl mi fambul dɛn na abroad ɛn na om ya so, a tɛl una ɔl plɛnti plɛnti adu. Ɔrayt. Wɛl, wi gɛt wi gɛst, wi gɛt a big gɛst we, of course, wi invayt kam into di program. Yɛs. Ɛn tu, wi kin tɛl una se wi na fut soja dɛn, wi de waka for the benefit of this country. And of course, wi dɔn de si di bɛnifit frɔm di Sierra Leone People's Party gɔvmɛnt. Bɔt wi gɛt a gɛst we go lɔv fɔ introdyus insɛf. Welcome to Salon Talk, Uncle Sankara Media Platform. Welcome, sir. Yeah, thank you, Mr. Sankara. Mr. Lee, una tɛnki, tɛnki, tɛnki. Yeah. So yu na udat, sa? Mi na John Oponjo Benjamin. Dat na John Oponjo Benjamin, Mr. John Oponjo Benjamin, in na di senior adviser to His Excellency President Julius Maada Bio. Yeah. Mr. Adviser, sa, John Oponjo Benjamin, wi listeners dɛn go wan yɛri frɔm yu. Lɛ yu tek dɛn tru in the 4 years achievements of His Excellency President Julius Maada Bio in office as wi de kam go into di 2023 multi-tier election, wherein Sierra Leoneans, wi ɔl dɔn rɛdi fɔ re-elect President Julius Maada Bio for second term in office. Bɔt tek wi listeners dɛn cut across the world, di achievements insay di 4 years, sa. Wɛl, fɔs mek a tɛl una bɔku, bɔku, bɔku tɛnki. I mean, short interview lɛk dis, i go difikɔlt fɔ kɔva ɔl wetin wi prɛsidɛnt dɔn du. Ɛn na in na wi flag bearer bak. Wi SLPP, wi de ahead of all the other parties dɛn. Wi ɔlrɛdi gɛt wi flag bearer in the person of retired Brigadier Julius Maada Bio, we na di current president. Ɛn wi no se indeed dis kɔntri, usay wi de naw, few months time, wi go gɛt di full support of the majority fɔ mek wi nɔ gɛt no runoff sɛf bikɔs ɔf wetin dis yɔŋ man dɔn du within these few years we i dɔn de in governance. Ɛn di tin dɛn we i dɔn du, dɛn rili bɔku. Ɛn fɔs, we wi de tɔk bɔt a prɛsidɛnt, yu nɔ de kam fɔ jɔs kam du tins fɔ tide, i de du tins fɔ tumara. Ɛn we i kam, in fɔs tin we kɔmɔt frɔm in manifesto, dis tin we na about building the capacity of the young man dɛn, skul pikin dɛn. I se, rather a bigin fɔ gi individual af af tin to fambul dɛn, fɔ sɔpɔt dɛn, a de kam tek di responsibility ɔf di skul pikin dɛn, pe dɛn fees. Ɛn na dat wi gɔvmɛnt dɔn de du naw. Usay di nɔmba dɔn ful ɔp sɛf na wi an naw fɔ go yunivasiti. Wi gɛt fɔ bigin naw fɔ luk fɔ ɛkspand wi yunivasiti, fɔ tek ɔn di pikin dɛn we dɛn dɔn bigin fɔ du fayn pan di ɛgzam dɛn. So i dɔn bigin fɔ sɔpɔt di capacity building by educating di pikin dɛn. Ɛn we yu ɛdyuket di pikin dɛn, na fyuchɔ yu dɔn mek, nɔto fɔ jɔs di pikin dɛn, bɔt fɔ dɛn fambul dɛn ɔl. And that's what he has done. Ɛn dɛn we yu du dat de, I nɔ pik SLPP, i nɔ pik APC, i nɔ pik PMDC. I du am fɔ ɔl Sierra Leoneans. So dis na di tayp ɔf tin we i dɔn du, we kɔt akrɔs di kɔntri, we na nɔmba wan tin we a biliv se ɔlman bɛnifit frɔm. Ɛn we yu luk at sɔm ɔf di mɛzhɔ dɛn we i dɔn put in ples, impɔsibul tin dɛn we pipul dɛn bin fil se nɔ go apin, na in i dɔn bigin fɔ du. Fɔs, na wi kɔntri na ya, wi bin gɛt wetin dɛn kɔl death penalty. We dɛn se yu dɔn kɔmit an ɔfɛns we dɛn fɔ kil yu, dɛn de kil yu. Bɔt i dɔn se nɔ. A min, yu fɔ gɛt we fɔ mek yu sɛn pipul dɛn na correctional center. Usay wetin i du, i go kɔmɔt de ɛn sav di sosayti bak, yu ritren am. So therefore, no more death penalties. Ɛn i nɔ stɔp at dat o. Wi luk at wi jɔnalist dɛn. Dɛn ɔl bin de fred, ɔlman de fred fɔ tɔk tru bikɔs dɛn gɛt wetin ɛng pan dɛn, dɛn kɔl am criminal libel, we yu kam, yu rayt sɔntin, dɛn chaj yu fɔ criminal libel, dɛn de put yu na jel. Ɔl ɔf dat, wi dɔn put am biɛn wi. So i nɔ du dat de fɔ jɔs fevɔ SLPP pipul dɛn. I du am fɔ di ol kɔntri. Ɛn wi prɛsidɛnt, i lɔki. I gɛt uman. Biɛn ɛvri sɔksɛsful man, yu gɛt a sɔlid uman. I gɛt uman we nɔ de ledɔm ɛn slip, i de biɛn in man fut to fut. Di man de du am wan we, insɛf de du am ɔda we. We i kam, se, "Hands off our girls." Ɛn internationally, di man de gɛt rɛkɔgnayz, di uman ɔlso de gɛt rɛkɔgnayz. So wat a lɔki kɔntri wi gɛt. Yu si, ɛ? Wi se di man de tray, di uman sɛf de tray. So, a min, sɔmhaw, ɔlman go want fɔ ridyus ɔl dɛn gens dɛn to di bread and butter issue, oke? Bikɔs tin tranga, yɛs, tin tranga. Dat na di rialiti. Tin rili tranga. Bɔt wi ɔl no di rizin. Wi gɛt COVID we kam. Wi kɔntri na wan ɔf di lɔkiɛst kɔntri we wi nɔ sidɔm na os. Lɛk wetin bin de apin na Amɛrika ɔ Britain. Usay yu de go na yu os, dɛn lɔk yu de fɔ 1 mɔnt, yu nɔ de kɔmɔt na do. Wi, a nɔ no usay wi prɛsidɛnt pul da skil de ɛn in ɛlt pipul dɛn. Wi ebul fɔ rizɔlv da ishu de, usay na minimal ifɛkt i gɛt ɔn wi in terms of restricting pipul dɛn fridɔm. So da wan de wi tɛl Gɔd tɛnki. Wi dɔn put dat biɛn wi. Wi de kɔmɔt pan da prɔblɛm. Rɔshia, dɛn kam mek plaba wit Ukraine. Ɛn dat indid, una no wetin dat min. Oke, i afɛkt ɛvritin. Ɛn naw wi gɛt global economic crisis, yu no, wi gɛt world crisis we de afɛkt di food supply chain, we de afɛkt fuel, we de afɛkt di foreign currency sɔntin. So ɔl ɔf dis tin dɛn afɛkt ɛvribɔdi. Kɔntri lɛk Japan, we dɛn bin de se, o, dɛn strɔng, dɛn currency, i dɔn manfa. Yu si, ɛ? Britain dɛn, ɔlsay. So Salon is not spared, bɔt tank Gɔd wi gɛt a gud lidaship. At least wi nɔ gɛt crisis usay pipul dɛn de go fɛt fɔ gɛt rɛs. Di fuel crisis we wi de gɛt na manejmɛnt prɔblɛm, and we are addressing that. Day in, day out, wi de ashɔ ɛvribɔdi dat if yu tinap na layn sɛf, i nɔ go pas few hours or 1 or 2 days. We sort it out. And very soon, dat go bi a thing of the past because of aw wi prɛsidɛnt, dɛn se i de travul. Ɛn sɔm ɔf di travul we i de travul, na di bɛnifit wi de bigin fɔ rip very soon. Bikɔs usay ɛva i de go, wi de mek strɔng arenjmɛnt fɔ mek pipul dɛn kam ɛp wi ɛn bust di ikɔnɔmi, so dat di tayp ɔf crisis we de na di ɔda kɔntri dɛn, di ifɛkt nɔ go bi fɛlt tumɔs na Salon. A min, we wi prɛsidɛnt travul, yu go si di rɛspɛkt we de go wit am. Amɛrikan prɛsidɛnt invayt am se kam, lɛk ɔda prɛsidɛnt dɛn. Ɛn we i go, yu si, wi gɛt wetin Amɛrika de kɔl Millennium Award we dɛn de gi yu, we yu dɔn pafɔm wɛl in di MCC tin. Wi jɔs de go ɔp ɛn ɔp ɛn ɔp ɛn recently wi dɔn win am naw. Na di implementation wi de pan. Ɛn we di prɛsidɛnt go on education, na dɛn chia di mitin. Yu si, ɛ? So di prɛsidɛnt de gɛt international recognition out of Africa. I de gɛt am within Africa. In peer group dɛn, na in naw na di lida. Within dis 4 ia we di man dɔn kam, yu si di tayp ɔf leadership we Africa de put pan am, we di wɔl de put pan am. What better president can we have? So na in mek mi biliv se kam June 24, indeed, wi fɔ mek shɔ se runoff nɔ de. Ɛn wi tɛl Gɔd tɛnki dat Gɔd gi wi president and a wife who are active in so many areas, and you cannot count them all. So mi jɔs kam a few months ago. So, as a special adviser to the president, and indeed, we a dɔn de de, a dɔn si se di intrɛst we i gɛt, oke? I mean, i de kɔmɔt Amɛrika, i kam. I nɔ gɛt blo-blo. Nɛks minit, i de Upper, i de go si fambul dɛn ɔl ova. I mean, misɛf sɛf de admaya am. At times, a kin taya, a se, "Nɔ, duya, dis trip, lɛ mi lɛf biɛn." So wi tɛl Gɔd tɛnki. At least wi gɛt an energetic president and a wife we de du wi prawd. Ɛn wi op se, indeed, pipul, wi ɔl de mek ɛfɔt ɛn mek pipul dɛn ɔndastand dat di hardship we ɔda pipul dɛn kin blo out of proportion, it could have been worse. Bɔt fɔ di tayp ɔf lidaship we wi gɛt, na in dɔn kɔnten am, na in dɔn mek indeed wi go ledɔm ɛn slip. Ɔrayt, di program na Salon Talk frɔm di Uncle Sankara Media Platform. Wɛl, ɔf kɔs, wi de wit Mr. John Oponjo Benjamin, in na di senior adviser to President Julius Maada Bio. Mr. Benjamin, lɛ wi luk at wetin sɔm ɔf wi compatriots Sierra Leonean dɛn se, se naw dat sɔm ɔf dɛn de se hardship, hardship in di eria we gɛt fɔ du wit dɛn rɛs, di pɛtrol, bɔt dɛn de si se dɛn de pul rɛs na ya so bay trela dɛn go to ɔda kɔntri. Dɛn wi de kray se di rɛs bag i de. Way wi nɔ go put stɔp, mek dɛn nɔ pul wi rɛs na ya so fɔ go to ɔda kɔntri? Instead of pul am naw, wi go jɔs se, wɛl, fɔ lɛ wi ridyus di prays. Wɛl, yu si, rɛs biznɛs na prayvet sɛktɔ biznɛs. Yu si, ɛ? Aw di man at times dɔn impɔt in rɛs, i dɔn bring am kam. Oke. I kɔst am mɔni. Ɛn sɔm ɔf di rɛs ɔlso we yu de tɔk abawt, we yu se dɛn de tek am awt. Na wi yon yon pipul dɛn we dɛn de mek dɛn fam, dɛn gro dɛn rɛs. And a lot of energy goes into it, a lot of resources go into am, dɛn gɛt fɔ rikɔva am. Ɛn if dɛn de mek mɔni fɔ mek dɛn sɛl am awt, I mean, definitely gɔvmɛnt nɔ go se, "Nɔ, yu nɔ go sɛl yu rɛs awt." Bikɔs we yu de ɛkspɔt tin dɛn, dɛn na out of that yu gɛt revenue. Yu si, ɛn fɔ kɔva yu losses. So a biliv se ɔl wetin wi de tray fɔ du na fɔ mek wi go bak to di fam. Ivin misɛf we sidɔm ya, a de mek mi yon rɛs fam, a de gro oil palm, a de gro vegetables. I mean, you name it, a gɛt fish pond. So farming, wi ɔl fɔ go to di fam ɛn mek ɛfɔt fɔ mek wi gro wetin wi rili de it, so dat wi nɔ gɛt fɔ rely on pipul fɔ mek dɛn bring fɔ wi bifo wi go it. So in di petroleum sayd, bikɔs di pɛtrol na a political commodity, di Sierra Leone gɔvmɛnt in dis nyu dayrɛkshɔn, ɛni ɔda we de we di nyu dayrɛkshɔn de tray fɔ put in ples? Although yɛs, wi ɔl no se di Russia-Ukraine war, na in dɔn mek dis pɛtrol biznɛs na di wan ol wɔl i luk sheki. Bɔt ɛni ɔda we de we di Salone gɔvmɛnt go yuz fɔ si aw di pɛtrol kraysis go kɔt dɔŋ? Wɛl, yu si, somehow di pipul dɛn we dɛn de in di petroleum biznɛs, wi dɔn tɛl dɛn se mek dɛn tek am to dat lɛvul usay i nɔ go bi hand to mouth biznɛs, so dat we dɛn bring fyuɛl kam, lɛ i nɔ bi fyuɛl we yu go bring fɔ las fɔ 1 wik. bring fia kam we go las fɔ 6, 7 mɔnt. So wɛda foreign exchange go ɔp, i dans, i tɔn ova, yu ɔndastand, ɛ? Within that period, there will be some form of stability. So na dat wi de ɛnkɔrej dɛn fɔ go in that direction. And we are moving slowly in that direction so dat yu go si se, I mean, di las shipmɛnt we dɔn kam ɔf dizɛl ɛn pɛtrol, a tink se na tin we go las wi te nɛks ia. Ɛn dis tayp ɔf chalɛnj we wi gɛt go bigin fɔ disapia bikɔs wi de mek ɔda arenjmɛnt fɔ mek wi mek shɔ se wi gɛt laj stɔk in ples so dat nɔto ɛvride yu de wɔri fɔ se di prays de chenj, no, ɔ yu go go, i nɔ de. Wi de wok ɔn dat. Oke, ɛn indeed, wi de ashɔ una se, I mean, that is being handled at some high level, and very soon, dɛn tayp ɔf kraysis go bi a thing of the past. Ɔlrayt. Naw, in di eria ɔf kɔrɔpshɔn, wi si di New Direction gɔvmɛnt, SLPP gɔvmɛnt dɔn mek a huge recovery ɔf mɔni dɛn we dɛn fɔma gɔvmɛnt minista dɛn ɛn ɔfishal dɛn dɔn rikɔva. Of course, di Solicitor General, we na Robert Bawuma Kowa, 2 wiks ago, i bin mek an anawnsmɛnt ɔf ova 10 biliɔn we di gɔvmɛnt ɔf Salon dɔn rikɔva frɔm dɛn stolɛn mɔni dɛn de. Bɔt egen, in di rɛkɔmɛndeshɔn frɔm di Commissions of Inquiry ɛn ɔlso di gɔvmɛnt white paper, we His Excellency President Julius Maada Bio se, bikɔs di COI rɛkɔmɛndeshɔn se, dɛn pipul ya so we de rifɔnd dɛn tif mɔni ya so, di fɔma gɔvmɛnt ɔfishal dɛn ɛn minista dɛn, di COI bin se fɔ ban dɛn, mek dɛn nɔ ol pɔblik ɔfis. Bɔt di gɔvmɛnt white paper, i se nɔ. I se wi nɔ de ban dɛn. Di onli tin wi want, lɛ wi rikɔva dɛn tif mɔni ya so, mek dɛn kam into di consolidated revenue. Bɔt wi pipul dɛn bak de se, wɛl, fɔ mek dis tin nɔ go apin egen, it's time fɔ sɛt di prisidɛnt. Way di New Direction focusing recovering the money than banning them? Wɛl, yu si, sɔmhaw, these are all Sierra Leoneans we dɛn bin de sav wi kɔntri. And in the process of serving, I mean, they did not do the right thing. Fɔs, wi gɛt fɔ pruv se what they did was wrong, so dat ɛvribɔdi no se yɛs, kɔrɔpshɔn nɔ gud. I nɔ de bɔn gud pikin. I de sɛt divɛlɔpmɛnt bakwɔd. And indeed, dat nɔto lay dɛn lay pan dɛn. And all of these things have been brought out openly. And based on that, di excesses we dɛn kɔmit, gɔvmɛnt se, oke, you can't go and put them in jail for that, bɔt lɛ wi mek disɛnt rikɔvri ɛn lɛ di pipul dɛnsɛf si se wi nɔ kam fɔ jɔs kam du witch hunting. Wi kam rili fɔ sav di kɔntri wɛl, so dat wisɛf sɛf we wi de sav gɔvmɛnt, wisɛf go no se if we make mistakes like that, we'll be exposed in the same manner. So therefore, mi biliv se di tin we di prɛsidɛnt du na di rayt tin fɔ mek i se, lɛ wi rikɔva as much as we can frɔm dɛn pipul dɛn. And I mean, fɔ go krawd di jel, i nɔ mek sɛns to ɛnibɔdi. Yu si, ɛ? I mean, let bygones be bygones and lɛ wi muv fɔwad. Oke. Program Salone Talk ɔn Kofi Sankara Media Platform. Wi de tɔk wit di senior adviser to President Julius Maada Bio, we na Mr. John Oponjo Benjamin. Naw dat plɛnti accolades de kam fɔ Prɛsidɛnt Bio internationally, dat, yu no, dɛn de gi am ɔl dɛn congratulatory messages ya, never mind di hardship na di wɔl, yu no, we di wɔl de in mix up, box up. Ɛni ɔda mɛsej de we yu as senior adviser go se to Sierra Leoneans as wi de ed into di 2023 ilɛkshɔn fɔ re-elect President Julius Maada Bio? Yu si, di prɛsidɛnt in his wisdom, i de tink fɔ se, I mean, Sierra Leone nɔto jɔs Freetown. So ivin tin dɛn we i de du, i nɔ de jɔs restrict in atɛnshɔn to Freetown. Lɛk we wi luk at dɛn chifdɔm ɛdkwata dɛn naw. Most chifdɔm ɛdkwata tɔŋ dɛn, dɛn naw gɛt sola layt sistɛm, so dat indeed, yu go de na yu vilej, at least yu de gɛt layt, jɔs lɛk se na insay siti yu de. Ɛn di rod dɛn we wi inherit that were not completed, wi de mek ɛvri ɛfɔt fɔ kɔmplit am. Most of the roads were not paid for. I mean, wi gɔvmɛnt gɛt fɔ mek ɛfɔt fɔ pe fɔ dɛn rod dɛm so dat di kɔntri go gɛt kɔnɛkshɔn frɔm point A to point B. And two, ivin as wi de go into ilɛkshɔn, wi naw de tɔk ɔf a nyu sistɛm, usay wi de kɔl am proportional representation. Ɛn dis nyu sistɛm ɔf ilɛkshɔn we di prɛsidɛnt fil se wi fɔ tray, na di wan we de tray fɔ luk at di kɔntri as wan pipul, wan kɔntri. So dat kɔntɛst nɔ gɛt fɔ de bitwin pipul dɛn individually, yu de kɔntɛst within di pati, plaba upon plaba, dɛn trayb agens trayb. No. It's now going to be political party contesting against political party. So dat wetin yu gɛt fɔ luk at na wetin di politikal pati du na yu distrikt, na yu kɔntri. Nɔto wetin yu de kam nak chɛst se, "Mi, a go du dis." Dɛn da tɛm de yu ɛn yu brɔda naw, una bigin fɛt, una bigin nak unasɛf bikɔs ɔf una individual intrɛst. Dis tɛm, na nashɔnal intrɛst wi de luk at. Ɛn wi de du di ilɛkshɔn, I mean, throughout the country once. Afta dat, fɔ 5 ia, yu nɔ go du ilɛkshɔn. Yu no se ilɛkshɔn normally wi de associate am wit violence. Bɔt di PR sistɛm de kam in such that we wi du wi ilɛkshɔn, na jɔs wan tɛm wi de du am. Ɛn we wi du am, 5 ia bifo wi du ɔda ilɛkshɔn. I dɔn sev wi as a poor country from election expenses. Yu no we dɛn se by-election, ɔl pati dɛn de muv de fɔ mek dɛn go fɛt de. So that, and that also means expenses. So a tink se dat na wan ɔf di byutiful tin dɛn we di prɛsidɛnt dɔn chuz fɔ wi kɔntri, we a biliv se na bɛnifit to all of us. Ɛn dis na bɛnifit fɔ ɛvri pati. I mean, sɔm pipul dɛn, they may not have understood the system well. Bɔt we yu sidɔm ɛn luk at di sistɛm, it is the best dat wi go yuz fɔ mek wi nɔ go towards usay wi bin kɔmɔt into a war. Bikɔs dis politikal pati dɛn we wi gɛt, i dɔn bigin fɔ associate wit tribes. O, SLPP na Mende pati, APC na Temne pati, and the whole thing becomes tribal. Yu want fɔ muv away frɔm dat so dat wi no se wi yon kɔntri, wi na wan kɔntri, wan pipul, and that indeed the contest is not going to be between tribes. It is now going to be between political parties. You see, and so that way, a tink na di bɛst chɔys we di prɛsidɛnt disayd fɔ chuz fɔ mek wi muv fɔwɔd. I gɛt ɛni difrɛns into di presidential ilɛkshɔn? Bikɔs wi no se 55% de diklia yu as di wina. Ɛni difrɛns lɛk lɛ se 50 plus 1 de diklia yu as? Dat wan remains the same. I mean, da wan de na pati dɛn de, wi dɔn gɛt wi yon presidential candidate. Wi naw de op se di ɔda political parties go also gɛt a presidential candidate we go kam chalenj wi. Da wan de na bon to bon. Bɔt wi biliv se runoff nɔ go de. Ɛn kam di 24th, wi prɛsidɛnt go win dat klia. Bɔt yu si, di prɛsidɛnt nɔto da tayp ɔf pɔsin we selfish. I nɔ want fɔ mek i jɔs bi di wina. So this is why yu fɛn ɔt se throughout the other elections naw, we na proportional representation, na pati to pati. So based on percentage, yu go fɛn ɔt se parties will be represented all across the country, and indeed they will be part of the governing system. Oke, di program Salon Tɔk on Kosankara Media Platform. A kam to mi analist dɛn fɔ wan wan kwɛstyɔn. A stat wit Chief Abdul Hassan Faki, as wi de tɔk wit di senior adviser to President Julius Maada Bio, we na Mr. John Opunjo Benjamin. Pa Benjamin, yu dɔn kɔba a lot of ground already, ɛn di kwɛstyɔn, yu dɔn ɔlmost ansa dɛm. Di only tin we a want tɔch fɔ mi smɔl, bikɔs wi platfɔm, as wi dɔn tɛl yu, na fɔ promot Prɛsidɛnt Bio in wok, in appointees dɛm, ɛn mek shɔ se wi ilɛkt am bak. Wi gɛt pasɛntej we wi dɔn put am pan, we wi fil se i go gɛt fɔs rawnd. Bɔt a want yɛri frɔm yu. Na wich pasɛnt yu fil se Prɛsidɛnt Bio de gɛt fɔs rawnd on the 24th of June 2023? Yu si, di minimum we yu rikwaya na 55% fɔ mek no runoff nɔ go de, as far as mi ɔndastand. Bɔt mi no se wi prɛsidɛnt go de far above that. Yu nɔ gɛt ɛnitin less than 60 something percent. So na klia win we wi go gɛt, and there will be no runoff. Ɛn a go tɛl pipul dɛn tɛnki in advance because of the fact that dɛn appreciate wetin di prɛsidɛnt ɛn wi pati SLPP dɔn du fɔ wi kɔntri within just the past few years we i dɔn de in governance. Yeah. Okay. Yeah, Mr. Mohamed Kamara. Question? Well, as strategic manager, I just want clear one thing, support JOB wetin i tɔk, bikɔs JOB na mɔ popular than John Oponjo Benjamin. Correct. Yu mɛmba di tɛm we APC de expel Sam Sumana? Yeah. Dɛn Ernest Koroma sak am as vice president. Yeah. We Sam Sumana rɔn go na ECOWAS court, wetin dɛn se? Ernest Bai Koroma tɔk se there is a constitution se mek wi tɔk di kes, and that the case in question is above ECOWAS court. Nɔto so? Yeah, sure. Naw kam to dis PR system. Nɔ, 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 wi nɔ stage wisɛf to dat. Di Constitution of Sierra Leone tɔk se no, according to international law, no ɔda kɔntri nɔ gɛt rayt, not even the parliament, to intervene wetin His Excellency President Bio dɔn disayd, bikɔs it's right in our constitution. Yeah. So therefore, ɛnibɔdi we go manipulate palimɛnt na Nigeria, ECOWAS palimɛnt, dɛn nɔ gɛt rayt fɔ interfere na wi internal affairs. Nɔ, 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 nɔ. Bikɔs i de na wi constitution, nɔto so? Yeah. So lɛ pipul dɛn fɔgɛt bɔt dat. Wetin President Bio want, na in de bi. Then again, a de tɛl una sɔntin. Kɔmɔt, lɛ wi pipul dɛn rializ wan tin. One people, one country nɔ du wetin? Nationalism ɛn patriotism dɛn kam fɔs. Naw ɛnibɔdi kam tɛl mi tɛm we billions and millions of dollars de awt, we na wan ɔf di pipul we nɛva one people, one people muf so again. Tɛl mi. Yu bɔn yu pikin, yu want i gro, yu want i go na Amɛrika, wi kin ste ya lɛk wi dɔn go lɛk Botswana. Namibia dɛn de go Amɛrika so nɔmɔ, pas dɛn skɔlaship. Rwanda dɛn de go Amɛrika, pas dɛn skɔlaship. Kɔntri dɛn de na we smɔl lɛk wi, we fit ɛnjɔy, less than 10 million fit ɛnjɔy. Wi de ɛnjɔy, wi bin de ɛnjɔy. E, Gɔd dɔn gi wi sayn. Di wan dɛn we bin want dɛn we wi nɔ ɛnjɔy, dɛn dɔn kam to layt. Duya. Lɛ wi nɔ tink bɔt trayb. Lɛ wi mobilize togɛda naw. Lɛ dɛn go, go, go. Bikɔs mi biliv se President Bio afta in sɛkɔn tam, we bi se ɛvribɔdi no se na 85% dɛn bin de put am. Ɔda an kam bak, i de kɔntinyu. A continuation te 150 ia fɔ. So afta Bio, wi gɛt anɔda Bio. Anɔda Bio de kam egen. Ɛn a tɛl yu se afta 20, 25 years naw, to 30 years, lɛ SLPP rul, no Salon man nɔ go go egen fɔ go usay, Amɛrika. Yu nɔ go krɔs egen na si fɔ go day. President Bio go dɔn standardize Sierra Leone. Nɔ, gi insɛf se i nɔ go de egen na Liberia fɔ go bak. So ivin wetin a kɔl di Dubai ɔ wetin sɛf. Bikɔs if yu gɛt vishɔn, if yu gɛt fokɔs, yu no se reinstitutionalization, i reinstitute. Di man na reformist. Luk, yu no se dis apin na Salon. Ɛn we dɛn se yu na us trayb, yu se na divɛlɔpmɛnt. Rayt? Tek divɛlɔpmɛnt na yu trayb. Rayt? Tek prɛsidɛnt se na in Gɔd sɛn, there is nothing you can do about it. Nɔ lɛ dɛn political camouflage ya. Rayt? Wan gren man. Wan gren man we na Samura, si yu akawnt wi rivil. Yeah. Wan gren man we na Richard Konteh, si yu akawnt wi rivil. Ɛvribɔdi de du. Di wan wi go tɛl una egen. Wi jɔs tɛl una ɔl kɔmɔt se President Bio, no ilɛkshɔn. Wi dɔn krawn yu wantɛm. Mi na strategic manager. All right. Mr. Christian Lee. Yɛs. O wɛl, wi dɔn gɛt ɔl frɔm di special senior adviser to His Excellency the President, we na JOB. Rayt? I dɔn tɔk ɔl. Bɔt wan say we a tink se i nɔ go dip into di pawa we President Bio dɔn gi uman dɛn. We se uman dɛn nɔ fɔ de biɛn man, dɛn fɔ de sayd bay sayd. I dɔn sɛt ɔp a spɛshal kɔt fɔ andul dɛn wan dɛn we se dɛn nɔ ebul kɔntrol dɛn trɔsis, we de go afta dɛn smɔl smɔl pikin dɛn. We aw i protɛkt di pikin dɛn, i protɛkt di uman dɛn, ɛn di wɛf we Gɔd gi am, insɛf stand strɔng biɛn di uman dɛn. Ɛn i nɔ dayv into dat mɔch. Want mek yu se sɔntin bɔt dat. Wɛl, yu si, mi ɛn yu dɔn de na SLPP ɛgzɛkyutiv, ɛn na frɔm de wi dɔn bigin fɔ ɛmpawa uman dɛn. Wi, as far as wi kɔnsan, wi pati, wi bin dɔn mek am a lɔ fɔ se 30% kota na rizav fɔ uman dɛn pan pozishɔn dɛn. In fakt, na dat mek wi yon pati, fɔ mek yu bi a dɛliget, wan, yu fɔ bi yɔŋ man. Dɛn tu, yu fɔ bi a uman, women's representative fɔ de de. Dɛn ɔlso di chiaman ɔf dat kɔnstityuɛnsi. So tri dɛliget we wi de gɛt, wan mɔs bi a uman. Wan mɔs bi a uman. Ɛn bikɔs wi ɔlso ɛmfasayz ɔn yutfulnɛs, di yutman dɛn ɔlso, dɛn mɔs gɛt wan dɛliget. Dɛn di chiaman fɔ dat kɔnstityuɛnsi mɔs bi de. Na dat sem patan na wi kɛr go palimɛnt naw, we wi dɔn ɛmpawa uman dɛn fɔ se in terms of appointment, in terms of representation, di uman dɛn, dɛn fɔ de sayd bay sayd wit wi di man dɛn. Yu si, ɛn? In fakt, nɔmali wi bin de gi dɛn pas 50%. Wi se dɛn na wi bɛta af dɛn, so wi de gi dɛn mɔ pozishɔn. Bɔt na dɛn se na 50-50. So wi ɔl ikwal naw. Bɔt di uman dɛn, wi dɔn gi dɛn prɛfrɛns in a lot of ways. Ɛn tank Gɔd, wi gɛt wi fɔs ledi we dɔn kam, we dɔn aylayt di rɛfrɛns we pipul dɛn de pe to di savis we uman de gi na sosayti. Ɛn pipul dɛn dɔn si am kliali dat indid, uman dɛn, dɛn na dɛn yon biznɛs, nɔbɔdi nɔ de jok wit am. Dat pikin ɔlso, ɔnda-ej pikin, wi gɛt dis tin we dɛn se Hands Off Our Girls. Da wan de, yu nɔ de jok wit am. Polisman no da wan de, di jɔj dɛn no da wan de. Ɛn ɔl ɔf dis apin bikɔs ɔf wi fɔs ledi ɛn in man, dɛn biliv se di uman dɛn, na dɛn na wi pila fɔ divɛlɔpmɛnt, ɛn dɛn pe ɛmfasis ɔn dat. Ɛn anɔda eria egen, Mr. John Oponjo Benjamin, we Sierra Leoneans dɛn vɛri kɔmfɔtebul ɛn gladi fɔ di nyu dayrɛkshɔn, di SLPP pati we de in gɔvnans, we gɛt fɔ du wit human capital development. So jɔs gi wi a smɔl recap on the human capital development we ivin mek di intanashɔnal wɔl, yu no, de dans ɛn wayn wit di SLPP pati in gɔvmɛnt na Salon. Yu si, di ɛdyukeshɔn aproch we wi tek, usay wi naw de put 20% ɔf wi bɔjɛt jɔs fɔ sɔpɔt ɛdyukeshɔn. Frɔm di de we yu go skul te yu de dɔn skul, na wi gɔvmɛnt ɔnda wi lidaship, wi prɛsidɛnt, na in de pe yu fiz. So what better support will you require than that? So indeed, da human development aproch we wi dɔn tek in terms of education, i dɔn go a long way. Ɛn una ɔlso go si am in the expansion of colleges and dɛn polytechnic institutions ɛn dɛn yunivasiti dɛn. I mean, they are growing. Fɔs, we yu tɔk bɔt Salon, na Fourah Bay College nɔmɔ, na in bin di onli kɔlɛj. We have gone beyond that. Fɔs tɛm we yu tɔk ɔf mɛdikal dɔktɔ, pas i kɔmɔt frɔm awtsayd. Now we train our own doctors, we train our own engineers, and we are expanding the thing across the country. So indeed, wi tɛl Gɔd tɛnki dat wi dɔn gɛt a prɛsidɛnsi we dɔn fokɔs ɔn da human capital development, ɛn wi nɔ de tek am as a joke. Mr. John Oponjo Benjamin, wetin go bi yu faynal se as wi lɛf yu naw ɛn lak am to mi kɔlig analist dɛn fɔ Lɛ wi ɛfɔt dɛn we wi prɛsidɛnt dɔn put in ples fɔ bring wi ɔp to dis pɔynt, usay wi de naw si di fyuchɔ brayt fɔ wi, wi de si pis ahead of us, wi de si rial divɛlɔpmɛnt, wi de si se wi nɔ de go bakwɔd egen. Lɛ i nɔ bi rivas bay ɛni bad influɛns. Oke, lɛk we pipul dɛn bin grap se lɛ dɛn go dɛmɔnstret fɔ no jɔs kɔz dɛn kriet keyɔs we indid wi tɛl Gɔd tɛnki, wi, in August 8, 9 and 10, wi dɔn ovakɔm dat. Lɛ Gɔd gi gud rod to dɛn ɔl dat dɛn sɔfa, ɛn lɛ Gɔd gi di ɛnaji to wi kɔntri fɔ ebul fɔ ovakɔm those type of challenges ɛn yuz dat de as a platform fɔ divɛlɔp a peaceful environment so dat ɔpozishɔn ɔ gɔvmɛnt o, wi go wok as a team. And indeed, we would consult each other and move forward so that with this PR system, ɔlman go bɛnifit frɔm am. And that indeed, wi prɛsidɛnt go gɛt in sɛkɔn tam with no runoff. Thank you very much. Thank you. Yeah. Dat na di Special Senior Adviser to His Excellency President Julius Maada Bio, we na Mr. John Oponjo Benjamin. Wɛl, wi alaw am naw lɛ i tek in ɛgzit as wi, mi kɔlig dɛn, a go kam gi dɛn fyu minit fɔ mek dɛn analayz ɔl wetin Mr. John Oponjo Benjamin dɔn se. Dis na Salon Talk on Uncle Sankara Media Platform. Stay tuned. Yes, of course. Welcome back. Welcome back. Salon Talk, Uncle Sankara Media Platform. Well, of course, yu bin de lisin to di Special Senior Adviser to President Julius Maada Bio, we na Mr. John Oponjo Benjamin, we wi de. Well, of course, tide na Frayde, di 16th day of December 2022. Wi de layv frɔm Berry Street off Circular Road, Freetown. Dis program kin kam to yu ɛvri Mondays, Wednesdays and Fridays. 9 o'clock na nɛt, na yu de gɛt di Salon tɔk program frɔm Uncle Sankara Media Platform. Mi we de moderate di program, mi na Uncle Sankara. Wɛl, a de kam to mi analyst dɛn naw fɔ mek dɛn analyze on wetin Mr. John Oponjo Benjamin dɔn se. I'll start with Chief Abdul Hassan Faki. Yɛ, wɛl, lɛk aw a bin se, we a bin de aks di Pa Benjamin kwɛstyɔn, i dɔn opin una yay, una dɔn lisin fayn. Una si di pa, i nɔ de tɔk, i nɔ de ivin yaba fɔ tɔk. I dɔn opin una yay fɔ lɛ una si di kayn jɛm we Gɔd sɛn fɔ wi in the person of President Julius Maada Bio, the retired Brigadier General Julius Maada Bio. Within these 4 years, i dɔn tek dis kɔntri frɔm insay di ol usay APC bin dɔn kɛr wi go. I dɔn lift am ɔp naw. I dɔn de kam ɔp naw to the level of the ground level. Na de i de kam so naw. Yɛ. Yu no, di paylɔt dɔn kam wit am ɔp. Flight. Naw fɔ kam pik ɔp. Tɛl yu. Di nɛks 5 years, fɔ pik ɔp nɔmɔ, na fɔ flay ɔp naw, ɔp. Rayt ɔp. Super pilot. A se, ɔlwez tɛl una. Pilot Julius Maada Bio. Di pa tɛl una, i se, Pa Benjamin se, una nɔ gri mek bad influence mek wi rivas dɛn gen dɛn ya. A lɛk da say de we John Benjamin tɔk. Di bad influence, i min, i kɔt across the country. Tribal differences o, regional differences o, mek wi fɔgɛt bɔt dɛn tin dɛn de. Mek wi luk at wetin President Julius Maada Bio dɔn du fɔ dis kɔntri fɔ dis 4 years, we i dɔn bikɔm so recognized. Naw dɛn se African Leadership Award, i gɛt am. Dɛn se i go na di White House, da man dɛn kɔl am President Joe Biden, i invayt am. Naw, in fact, ɔda APC man dɛn we a de lisin to, aw in fact dɛn se dɛn invayt bɔku man dɛn. Na se, bɔt dɛn invayt am specially. Di man invayt am. I se, "I recognize you for all the things we yu dɔn du in the challenges dɛn we yu mit na yu kɔntri. Aw yu manej du am so?" Di pa, yu no di ansa we i gi am? No. I se, "I get an open heart for my country. Yes. I love my people. Yeah. That is why I have been able to succeed where others have failed and where others have brought trouble." I se, "A ebul liv. A nɔ jen nɔbɔdi. Yeah. A nɔ ban no politician. A nɔ jen no politician. Tɔk fri. A rilis lɔv fɔ dɛn ɔl." Can you imagine? Naw a tɛl dɛn se, wɛl, yɛs, i kɔl ɔda pipul dɛn. Dɛn se, wɛl, na bikɔs ɔf di ilɛkshɔn. In fact, di pa go tɛl am se, da ilɛkshɔn we de Salon, a de wach yu o. Ɛnitin we apin yanda, a de wach yu. Na se nɔ. Nɔ. Ɛni mitin we prɛsidɛnt dɛn go mit na di wɔl, dɛn mɔs tɔk bɔt ilɛkshɔn. Yes, of course. But President Julius Maada Bio was specially recognized, sure, yes, by di prɛsidɛnt we go insay Amɛrika, dis recent one. Bikɔs ɔf di wok dɛn. Aw i dɔn tɔn arawnd dis kɔntri we bin dɔn bikɔm. Bɔt Chief Abdul Hassan Faki, a nɔ kɔt yu. Yu no usay mi ɛnjɔy we a si di President of the United States of America, Joe Biden, we i de usher in President Julius Maada Bio in wɛf, na di Oval Office. Di Oval Office, usay di United States of America prɛsidɛnt de sidɔm. I se, "Yɔŋ man, kam sidɔm wit mi, lɛ wi kam tɔk, lɛ wi kam tɔk, kam tɛl mi we, kam tɛl mi di we aw yu de du dis tin." We yu luk President Bio ɛn Mrs. Fatima Bio, di First Lady, wi First Lady, the versatile and the, a kin kɔl am effervescent, very strong moving woman. I mean, uman we gɛt kɔrej, i gɛt ideas. Yu si we dɛn de kray go insay, we dɛn de kray go insay. Insay di Oval Office. Yɛ, di mami in nem Jill Biden. Lɛk we yu gɛt yu grani dɛn ɔ yu papa dɛn, dɛn gɛt wit dɛn pikin dɛn. Just like children. Maada Bio ɛn di pa dɛn de go, Biden, Fatima Bio ɛn di mami Jill de go. Biden, yɛ. Lɛk mama nɔmɔ. Yɛ. I ol am so, i de pɛt am na in bak. I se, "You are a good girl. Yes. I'm hearing about you. I'm hearing about you in Sierra Leone. You are doing wonders in Sierra Leone. Keep it up." Na in di ɔda pa tɛl am se, "Julius Maada Bio, you have won my heart. Yeah. Yu dɔn win mi at na Amɛrika naw." I se, "I will pay special attention to Sierra Leone." Yeah. Amɛrika, yu dɔn mek wi dɔn no se Salon na kɔntri we gud. Salon na kɔntri we bɛtɛ bikɔs ɔf yu leadership qualities. All right. Chief Abdul Hassan Faki, lɛ a kam to Mr. Mohamed Kama fɔ yu analysis on JOB. A go on extra miles bikɔs yu gɛt irresponsible political responsibility. Irresponsible political responsibility bi se, aks yusɛf, wich political party de na Salon we gɛt so many cases at the judiciary of the Republic of Sierra Leone? If it were a meaningful role, nɔbɔdi nɔ fɔ go na kɔt. Luk lɛk di SLPP. Yu gɛt a meaningful political responsibility. That is to say, in the SLPP party, no matter udat yu de, member or supporter, we yu nɔ go according to, out yu go. Bɔt nɔ, yu no why? Irresponsible political irresponsibility de na Salon. Na bikɔs each and every wan want pawa. Ɛn we yu want pawa, yu bikɔm rich overnight against the poor man. Na dat mek dɛn de fɛt. Lɛ mi tɛl yu wetin na political fraternity. Political fraternity is lacking in Sierra Leone. Lɛk ɔda political party, di main opposition ɛn di ɔda minority party dɛn fɔ dɔn congratulate President Bio. Yɛ, dɛn awɔd dɛn ɔl dɛn gi am. A nɔ si opposition party dɛn congratulate President Bio. Yu no wetin du? bit. You cannot do that. Nɔ, i bit dɛn. I bit dɛn. Dɛn fil wetin? Upset. Bɔt nɔto so. Di gem de ple bi se, udat pas yu, na fɔ congratulate am. Bikɔs yu dɔn go much more further. Yeah. Emulate am. Na wan stɛp. Ɛn na di kɔntri goat. Na di kɔntri. Na di kɔntri, i de tray fɔ President of the Republic of Sierra Leone. Yeah. Political fraternity, wetin consist of? Ode bole lɛfu, bɔt dɛn dɔn pas we, lɛ dɛn go. All right, Sir Pameka Myers. Mr. Christian Lee, for your analysis on wetin Mr. John Oponjo Benjamin jɔs dɔn se to wi listeners dɛn cut across the world. Wɛl, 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 wɛl. Yu no, we yu tɔk wit sɔmbɔdi we na a seasoned, matured sɔmbɔdi, yu de gɛt exactly wetin yu want frɔm am. John Oponjo Benjamin, we na di special adviser, special senior adviser to His Excellency the President, di wɔd we i tɔk, we i de klos, i tɔch mi maynd. Jɔs lɛk we Mr. Kamara se, yu no, di opposition, nɔbɔdi nɔ congratulate Maada wit ɔl di awɔd dɛn we i gɛt, di recognition we i gɛt na di wɔl. Bɔt mind you, na Sierra Leone i de riprizɛnt. Yeah. Na de a wan go bak wetin JOB se. I se i de aks dat opposition o, no opposition o, lɛ wi kam togɛda as one and be partner in development. Yeah. Lɛ wi bil wi kɔntri. We i kam pan pɔlitiks, wi jomp into di political field. We i kam fɔ wok, wans yu dɔn si di man dɔn de na di tren, di layn fɔ wok we di prɛsidɛnt dɔn tek, lɛ wi jɔyn am, lɛ wi bil ɔp di kɔntri in the path of development. A lɛk da say de, lɛ wi jɔyn an in an wit di opposition. Lɛ dɛn nɔ fil se yes, they are neglected. Wi nɔ neglect dɛn. Nɔ. Wi fɔ kam togɛda, lɛ wi bil Sierra Leone. Sierra Leone na wi ɔl yon. Wi si di prɛsidɛnt se, a nɔ de ya fɔ se kam jel ɛnibɔdi. A nɔ de ya fɔ ban ɛnibɔdi na in yon eria. Bɔt da mɔni we go, lɛ wi gɛt am bak. Lɛ wi bil wi kɔntri. So lɛ wi jɔyn an in an, opposition o, dis, dat o, lɛ wi jɔyn di gɔvmɛnt of Julius Maada Bio fɔ bil dis kɔntri. Lɛ wi tɔn dis kɔntri to paradise. Mr. Christian Lee, bɔt di eria we John Oponjo Benjamin, special senior adviser to President Bio, jɔs tɔk pan da PR system. Se na an open game. Di PR system na an open game. Yɛs, i tɔk am clean and clear, rayt? I tɔk am clean and clear, rayt? Di PR system na open game. Open game. Yu si, if yu no yu popular, yeah, lɛf di gem, lɛ di gem ple. Na dis go sho se mi pati popular ɔ mi pati nɔ popular. Nɔto individual we a de kɔl di go pan o. Na pati agens pati. Yɛ, yu de fɔgɛt di say JOB also mention dat dan de kin sev expenditures. I se i dɔn ɛp fɔ lɛ ɛni ilɛkshɔn naw, so na pas 5 years bak. Yɛs. Dis PR system. Nɔ, na wan ɔf di bɛst system dis. Dis na di bɛst system wi de go wit. May God bless Julius Maada Bio ɛn in appointees dɛn we de nia am fɔ advays am. Rayt? Dis PR system na di bɛst system yu go tek all over the world we mi go si. Bikɔs whenever dɛn se by-election, na alala o, na fɛt o, se sɛtɛn kil de kɔmɔt insay de. Dɛn mɔni de spɛn de. Da mɔni we yu go spɛn pan da by-election, yu go tek am put am na ɔda developmental area. So we di special adviser tɔk, pipul dɛn we season, dɛn no di stat to di ɛnd. We dɛn tɔk, yu de si rizin in dɛn saying, lɛk we JOB tɔk, rayt? I tɔk lɛk a very, very matured politician ɛn tɔk wit lɔv fɔ bring di Sierra Leoneans dɛn togɛda ɛn wok in terms of development. Dɛn wan tin we a de tɔk, ɛvribɔdi gɛt a ples in di historical annals of this country kam tumara, bikɔs na man we de ple one of the most important role in the Sierra Leone People's Party, not only Sierra Leone People's Party, bɔt tɔk bɔt nationalism and patriotism, i dɔn showcase. Chief Abdul Hassan Faki, aw bɔt di eria we JOB tɔk pan se dis PR system ɛn dis 2023 ilɛkshɔn, i gɛt fɔ du wit pati to pati? Mɛmba? Yɛ. We i se dis na party to party contest. Yɛs. Dat na, yu no, i de tray fɔ preempt, i de ɛdyuket pipul dɛn in ahead, bikɔs wi no aw pipul dɛn kin go na dɛn kɔmyuniti dɛn we pipul dɛn nɔ go bɛtɛ skul, ɛn dɛn kɔnfyus dɛn. Oke. In fakt, dis we wi de kam du so, dɛn nɔ wan lɛ yu gɛt MP na yu eria naw. Dɛn nɔ wan lɛ yu gɛt ɛnibɔdi we de, a nɔ go yɛri bɔku tin dɛn. Di PR sistɛm na a blɔk sistɛm, dɛn mek am distrikt blɔk. Lɛk ich distrikt naw dɛn go se, bikɔs ɔf dis pɔpyuleshɔn we una gɛt na ya, una gɛt 10 pipul dɛn we de go na palimɛnt. Dis distrikt ya, bikɔs ɔf pipul dɛn we una gɛt na ya, una gɛt sɛvin. Yu dɔn si aw i de apin naw, ɛ? Wetin naw dɛn de tray fɔ du is, di MP naw, i nɔ limit to wan eria. Oke. Dɛn de wok na di distrikt. Yɛ. So lɛ wi se lɛk SLPP kin prizɛnt lɛk 10 na wan distrikt ɔ fo, dɛn APC sɛf kin prizɛnt lɛk fo ɔ 10, or something like that? Nɔ, if dɛn se na 10 de ya, dis distrikt gɛt 10 sit, APC de kam wit 10 nem. 10 nem. SLPP de kam wit, a min, APC de kam wit 10, SLPP de kam wit 10, PMDC de kam wit 10. Ɔlman de kam wit 10, 10, 10, 10, 10, 10. Oke. Naw we dɛn go to ilɛkshɔn naw, dɛn bigin pasɛnt am. Ɛn as yu krɔs, 30%. Nɔ, di trɛshol na 11.5. Yɛ, 11.5. As yu dɔn krɔs dat, dɛn yu gɛt wan sit. So naw ɔlman gɛt fɔ go insay bikɔs yu wan nɔ gɛt ɔl di pasɛntej. Very easy. Very easy. So di APC gɛt 30% na ya, SLPP gɛt 40. Very simple. Very simple fɔ ɔndastand. Fɔ divayd. Oke, wɛl, na in mek JOB bin se ivin di ɔda smɔl pati dɛn sɛf dɛn gɛt chans fɔ gɛt mɛmba ɔf palimɛnt. Very good. Yɛs. Bikɔs ɔf di pasɛntej. Yɛ. So naw dis wi gɛt fɔ tɛl pipul dɛn, mek dɛn bigin ɔndastand. Oke. Bikɔs ivin we sɔm man dɛn dɔn bigin fɔ put dawt pan dis tin. Yu no way? Bikɔs sɔm man dɔn fil se usay in yon eria bin de trade, i nɔ want ɔda pati fɔ kam gɛt sit de. So na dat mek JOB se, we yu gɛt dis tin, di traybal, a min, linin, i de chenj. Bɔt na yɛ, bikɔs sɔmbɔdi de kɔmɔt na difrɛn say, i kam gɛt sit na yu yon say, we yu fil se na mi yon trayb dis, oke, na mi yon rijɔn dis naw. So yu dɔn si di sikrit. Na Falaba sɛf de se alhamdulillah, bɔt yu dɔn si. Yɛ. Wi kam ɔn, kam ɔn. Wi go insay am, Chif Kadiru, yu no wetin apin de. Very good. Kam ɔn, kam ɔn. Dɛn di prɛsidɛnt, yu no wan tin bɔt Prɛsidɛnt Bio? A se di man kɔt rayt akrɔs. Yɛ. Ɛn di fɔs prɛsidɛnt we kɔt rayt akrɔs. Ɛn na dis yu bin de se dat wi nɔ nid dɛn kayn pɔlitiks egen. Yu na ɔpozishɔn, mi na gɔvmɛnt. Lɛ wi wok togɛda. Bɔt nɔ, yu fɔgɛt, na stronghold, nɔ, na stronghold by performance na in de naw. Exactly, exactly, Kaba. Dis na performance. Very good. Performance. Stronghold by performance. Exactly. Stronghold by performance. Yɛ. Wɛl, na in naw dɔn apin so. Yɛs. Ɛn ɔtomatikali, dat dɔn gi Prɛsidɛnt Bio a stronghold by performance. Yɛs. So dat i kɔt akrɔs ist, wɛst, nɔt, sawt, ɛn nɔtis. Nɔtis. Ɛn naw sɛf, kɔl ɔf stronghold nɔ de egen, na individyual wetin? Performance. Yu dɔn si am. Oke. O, Chief Asafo, ɛni anawnsmɛnt as wi de wrap ɔp naw? Yɛ, yɛs, wɛl, a gɛt anawnsmɛnt we a nɔ kin fɔgɛt. Pipul dɛn we una lisin to wi, wi tek dis ɔpɔn wisɛf fɔ de bring kam dɛn tin dɛn to una, fɔ lɛ una gɛt una yay dɛn, lɛ una yay dɛn ɛn una maynd dɛn opin. I dɔn te we APC de lay pan una. Ɛn wi want fɔ lɛ wi de dispɛl dɛn lay dɛn de. Na in nɔmɔ na wi yon intrɛst. Wi nɔ kam fɔ kam, wi nɔ de kɔs dɛn, wi nɔ de mek plaba wit dɛn. Wi nɔ de damej nɔbɔdi in rɛpyuteshɔn. Wi de ɛdyuket una. Yɛ. Lɛ mi tɛl yu, we sɔmbɔdi rifa to wi as bɔbɔ dɛn, wi riplay am. A se, mi na chif. Dis pa na edman pali. Sankara na jɛnɛral. Na Damke. Damke. Nɔ, nɔ, nɔ. Yu fɔgɛt wan tin. Mi a tɛl tɛnki to Australia, United States of America, UK, and other elsewhere in the world, we de post to mi, de ɛksprɛs dɛn congratulations and appreciation. Dɛn naw se Sierra Leone na a ples we bi se wi gɛt freedom of expression. Bikɔs wi tɔk so, wi de ya, ɛn na di rialiti, nɔbɔdi nɔ rispɔnd. Dɛn tif, wi gi nɔmba, wi gi figɔ, wi gi akawnt, nɔbɔdi nɔ rispɔnd o. So mi brɔda, lɛ wi bi kiaful de. Lɛ dɛn go, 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 go. Oke, so a tɛl dɛn, a se, una lɛf fɔ kɔl wi bɔbɔ dɛn o. Wi nɔto bɔbɔ dɛn o. Wi na papa, if a nɔto papa dɛn nɔmɔ, na wi na granpa dɛn. Wi nɔto kalo kalo bɔbɔ dɛn we de go na dɛn soshal midia de kɔs, kɔs, kɔs. Dis na siriɔs biznɛs wi de pan. Ɛn na dat na di tin we a bin rispɔnd da tɛm de. Yɛ. Wetin mek a de rispɔnd ɛvritɛm? So sɔmbɔdi bin lisin am trade, i nɔ go lisin am tide. So di onli apil we wi de apil to una, wi de gɛt ishu dɛn wit wi gajɛs dɛn na ya. Challenges. Ɛni wɛl-minin Salon pɔsin we gɛt aksɛs to dɛn gajɛt dɛn we wi de yuz, ɔ pipul fit se we fɔ gɛt kɔntakt wit wi fɔ asist wi wit gajɛt dɛn, wi nɔmba de we wi de dil wit. Yu gɛt riakshɔn dɛn we yu want fɔ, a min, riakt to wi, di Uncle Sankara Media platform. Wi gɛt nɔmba we wi de pipul. 077 76 38 98, 077 76 38 98. Na wi nɔmba dat fɔ rich di Uncle Sankara Media platform. And you identify with patriotic and be a nationalist. All right, so na so wi de ɛnd di program. Yes, of course. Mr. Christian Liasi, wɛl, di dans de kam ɔp, yu no, as wi de kam go as usual. Bifo wi de go, na di myuzik dis. The one and only candidate. Always wi de pli to brɔda ɛn sista dɛn. June 24, 2023. We yu de go fɔ go vot. Maada Bio. Jɔs fɔ Maada Bio. Jɔbɔm, jɔbɔm, jɔbɔm. Yɛs. Yes, of course. So na go wi de go so. Wi lɛf una as usual wit dis wan. Mi thanks and appreciation de go to wi spɛshal gɛst we wi bin gɛt, we na bin di special and senior adviser to President Julius Maada Bio, we na Mr. John Oponjo Benjamin, fɔ shɔt, JOB. Wi plɛnti tɛnk to am. Of course, mi plɛnti tɛnk egen to mi analist dɛn, Mr. Christian Lee, wi resource person, wi strategic manager, Mr. Mohamed Kamara, and of course, production manager, Chief Abdul Hassan Fakir. A wan tɛl una se wi national coordinator i stil de Kailahun, we na Seme Loko, Seme Loko, bɔt i go jɔyn wi on Saturday. Dɛn Mɔnde, of course, i go stat program. Seme Loko, ɛn tu wi tɛl una i bin lɔs in brɔda, go bɛr am na Kailahun. So on Monday coming, i go jɔyn wi egen. Wɛl, mi we mɔdret di program, mi yon nem na Uncle Sankara, Executive Director. Listen to this one. Make no mistake, yeah? Thank you, thank you, thank you, thank you.